lamaran doang, nggak kenal. Kadang-kadang kita kenalan pun salah ngomong, grogi Pak. Neng, siapa rumahnya? Tadinya mau nanya siapa namanya, cuman grogi, nanya jadi siapa? Cuman ceweknya pintar, dia jawab, saya Batako kan. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun al-ayah. Luya an Muawiyah bin Haidah qala ya Rasulullah ma haqqu zawjati ahadina alaina qala an tut'imaha idza ta'imta wa taksuha idza tasaita wa la tuqabbih wa la tadribil wajha wa la tahjur ila bil bait. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Amin. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Salatan tu'allimuna biha ma jahilna. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Amin. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Salatan tulhimuna biha ma yanfa'una. Amin. Wa tarfa'u biha anna ma yadurruna. Amin. Shalli wa yassir li amri. Amin. Datam bilisani yafqahu qawli. Amin. Rahmatika ya arhamar rahimin. Hadirin kaum muslimin, para habaib, dzurriyyah Rasul, para kiai, para ajengan, keluarga Bapak Tony sakulawargi, para putri putrana ulakeun kurang sing jadi putra putri anu sholih. Mantena ngulam urang sadaya maksud adomna adalah takzim maulid. Ngan diimplik-implik ku pernikahan. Awas ya, lain pernikahan heula karak mulut. Mulut dan heula karak nikahan. Lamun teu aya Rasul aya nikahan moal. Pasang kursi nya teu nanaon di zaman Nabi Adam oge dipasang kursi. Ngan Nabi Adam kursinya emas. Permanen. Iya mah dua pegi dicopot teh sekalian lagi kurangna. Sana mah haremos Gusti Kontana ku aing. Insyaallah ya mudah-mudahan hajatna sing berkah salaman. Amin. Itu mudah-mudahan sing hasilkeun anak anu saleh. Amin. Ini secara tidak langsung ngajarkeun copy paste supaya anakna ngajiplak. Benar. Wah, baheula bapak saya keur ngawinkeun saya. Mangka saya teh didayakeun pangajian. Berarti saya oke ke lamun boga anak rek ngawinkeun anak, berarti aing ge kudu manggil kiai. Secara tidak langsung ngajiplak ya. Entah kada sebab di akhir zaman di rukun nikah bakal nambahan jadi hiji. Rukun nikah tetap sampai hari kiamat 5. Ayeuna beri tambahan. 7. Jadi genep. Rukun nikah teh nu asina mah hiwali 2 saksi, panganten laki, panganten awewe, 5, tambahan ini jadi organ tunggal. Eta, cocok. Benar tuh. Lamun awe eta jadi moal hajat. Aku hubung di dia mah tukang ngaji, mana ke hayangan sebenarnya organ tunggalnya. Oke. Era bisa ngaji. Nyata, jelema mah mau bisa dibohongan, tetap kurang ge resepkeun. Resepkeun na komo nu acung-acungan tangan di atas. Awas kabel. Santri kenyaho, santri zaman now beda lah. Beda tuh. Memang peradaban dunia sudah semakin berubah. Zaman. Ya, makanya pernikahan pun yang dijadikan di akhir zaman berbeda dengan nabi-nabi yang terdahulu. Nabi Adam ketika di surga akan nikah cuma berdua tengondang-ondang. Urang mah ondang. Di zaman Nabi Adam teu make tirai geus aya permanen di surga urang mah kudu make bang. Ngabobodo batu kos menu heueuh teh nyaan padahal ngawadul. Tapi jeung mah pantes teu naon niatna ngabungakeun anak. Dan Nabi Adam ge dihias. Nabi Adam saha coba saksina?
Nabi Adam sahawalina. Pernah can orang nanya gitu? Pernah can nanya ke awak sorangan heueunya Nabi Adam jeung Dewi Hawa eta saksina euy. Alhamdulillah. Mana malah mewek sadunia dengan eduaan itu dunia oke. Benar tak? Syariat hukum di Nabi Adam dengan Nabi kita beda, lain. Tak boleh disaruakeun. Bagaimana awal terjadinya pernikahan? Dulu Nabi Adam di surga, diuk nyalira ngantu sasaha. Kadaharan serba aya. Kadaharan serba aya kadaharan. Ngan awu sasaha baturna sedih teh kira-kira. Urang lamun pangbeunghana di Parung Tanjung, pek batur geus malaraot senang moal kira-kira. Senang moal kira-kira. Ujangan ucan kawin sing tere kawin amin. Kawin aya. Lamun ucan kawin lobakeun istihara. Insyaallah tere kawin. Aing geus istihara berarti lobakeun ngadoa. Ngadoa geus istihara geus, oh berarti omean banget gitu. Berarti ada masalah dengan muka Anda. Ya santri, hayang teh laku teh. Hayang teh laku teh. Geus kawin hayang nyandung deui teh. Hayang nyandung deui teh. Kahayang doang kawani eueuh. Tapi ge aya kahayang kieu hadirin. Jadi seorang perempuan ketika meridokan merelakan suaminya menikah lagi, mudah-mudahan kadengen ku pamajikan urang. Pasti sieun amin lagi. Maka perempuan tersebut akan lebih cantik dengan ratunya bidadari. Ratu bidadari di surga namanya Aina. Jadi orang istri yang ridho dengan suaminya nikah lagi ini akan lebih cantik, lebih dari bidadari. Maka bidadari tersebut pun tidak sudi dikalahkan oleh perempuan dunia cantiknya. Akhirnya bidadari tersebut berdoa kepada Allah, ya Rabb, semoga tidak ada perempuan dunia yang ridho ketika dipoligami. Dijabah doa anak, tepi we ka Parung Tanjung. Oh, memang kami enggak sekawinkan anak sekolah kabita sorangan ngaco. Tapi insya Allah berkah niatan ku urang patone sedekahan anak, ngabungahkeun anak biar jadi ganjaran di poe kiamat. Urang niatan sedekah ulah karyaan. Apa karyaan? Ria. Mual supaya kaseulah niatan sedekah. Ngabungahkeun anak sing maslahat. Ya mudah-mudahan aya leuwihna, mudah-mudahan sing ngajadikeun sedekah ka alam kubur urang ya. Tapi niatan takzim ku urang sadayana. Ya, mudah-mudahan tambih-tambih barokah sing lungsur langsar amin. Enging natijah ke panganten lamun arek kawin di begitu dirapalan ku amil atau ku naib lobakeun istighfar. Biasa kan naib sok ngomong heula mau cross check dulu nih datanya bener nggak? Bapak bener namanya Odoy bin Ocod? Iya Pak. Urang mah loba istighfar we. Istighfar kaal agar ketika kelak ijab qabulna lancar. Beres ijab qabul nu hadir ulah cicing bae, tapi ngadoakeun. Urang lamun panganten sasalaman sok maca naon? Sok hadir walimah tara? Sok maca naon? Jangan incer guramena doang. Jangan incer guramenya saja, doakan yang terpenting adalah barakallahu lak. Keisukan rek hadir walimah ta? Barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khair. Saya ulang, barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khair. Sekali deui Rasulnya 3 kali. Barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma. Semoga Allah berkahkan di kala senangnya. Semoga Allah limpahkan keberkahan kepada kalian berdua ketika kalian pun sedih dan sengsara. Alias susah dan senang, semoga ada dalam keberkahan. Amin. Amin. Kadang-kadang pak namun berkah mah pamajikan manyun balik gegembol baju di bawahan kabeh. Akibat doaan eta. Ya, nanti sesudah ijab kabul, maka temuin istri kita, kemudian cium keningna.
Baheula urang keur kawin dicium teh tarang pamajikan. Dicium teh. Kawin deui, balikan deui. Balikan deui teh kaji. Karena banyak sunnah-sunnah yang kalian tidak amalkan. Masuk kamar baca assalamualaikum ya babar rohmah. Baheula maca teh. Baik, semakin memperkuat kalian untuk nikah lagi. Dijawab sama istri kita, waalaikumsalam. Ya, Fatihal amin. Pamajikan nggak jawab tuh. Kayak alasan mama kita nggak jawab, berarti kita kawin deui. Wanita. Ini saya pun banget sih. Apa-apa. Itu. Barakallahu fiik. Urang teu ngamalkeun banyak amalan-amalan dalam pengantin yang kita nggak amalin. Rugi makana anak urang nu untung. Ya, anak urang mah tuh diajikeun heula. Suruh ngaji dulu anak kita. Ulah mentang-mentang emang kawin asal cos doang enggak aya ilmuna. Sebelum kita menenggelamkan si botak ke lautan asmara. Gundul. Kalau santri mah jarang ngedet, santri jarang making love, jarang pacaran, jarang hangout, jarang tumpang tongkrong santri mah. Makanya santri mah wajar seperti saya dulu waktu nikah ketemu istri itu waktu ru'yat saja, waktu lamaran doang, nggak kenal. Kadang-kadang kita kenalan pun salah ngomong, grogi Pak. Neng, siapa rumahnya? Tadinya mau nanya siapa namanya, cuman grogi, nanya jadi siapa? Cuman ceweknya pinter, dia jawab, saya Batako kan. Saya Batak? Batako, jawab. Santri Matara, Tara Bobogohan. Paling video call doang. Sama bahaya. Aing ngalieur. La haula wala quwata. Baik. Nah kemudian setelah pernikahan selesai nih di zaman Nabi Adam nih, akhirnya ketika beliau sendiri tak ada teman yang menemani dalam tidurnya Nabi Adam. Padahal nanti kita di surga bakalan tidur. Karena di surga la yanamuna wala yaqutuna wala yabulun. Di surga moal sare. Di surga moal kahampangan. Di surga moal miceun. Tapi saat itu Nabi Adam Allah berikan rasa ingin tidur. Tujuannya ingin menciptakan Dewi Hawa, diambil dari tulang rusuk yang sebelah kiri. Jadi perempuan itu diciptakan dari tulang rusuk, tulang rusuk lempeng bengkok. Jawab sekali deui, tulang rusuk bengkok lempeng. Bengkok. Tak rata-rata hate awewe bengkok. Ngadengin ngahana. Oh, sarare. Tak rata-rata hate awewe bengkok. Nah, berarti suami harus memahami ketika istri bengkok, bawaannya perasaan terus baperan. Karena memang yang dihadapin tiap harinya barang panas, seket, kompor besok. Jadi inget banget suami itu ningali kos ningali borto leher. Masalah kina kolek Haji Arni. Wajar, karena memang diciptakan dari tulang rusuk yang bengkok. Untuk meluruskannya sulit. Kata Imam Ghazali mustahil. Cekolot bala patarik-tarik buuk muasina pegat, cek Imam Ghazali mustahil. Gak ada untuk merubah akhlak jelek yang dimiliki seorang perempuan, gak ada. Yang ada kata Imam Ghazali ihtimalul adza anha, kita harus bertahan atas sifat karakter jeleknya seorang istri. Rek ganti ka mana wae pamajikan sarua wae, ngabedakeun kesangna doang. Beda kesang. Casing boleh beda, tapi softwarenya sama. Sarua bae sok tanyakeun ka nu nyandung udah. Taruh di nyandung. Acung. Sin kanyahoan. Ya, sama saja. Tapi bukan berarti larangan. Oleh tapi lamun teu bisa adil, wa in khiftum alla ta'dilu wawahida. Baik, kita kembali ke kisah Nabi Adam. Begitu hudang sare Nabi Adam teh ya. Dirunjal. Tadi mah usaha sahapan. Gitu.
Ya, ditinggali ku Nabi Adam saha itunya gelis amat. Namanya laki-laki di tempat usaha aya awe gelis. Ditanya di gorowan. Pas bujangan maksa nanya awe lamun lewat maksa tuh cewek mun teu ngalieu kerangda mun dipaksa teh nih. Daripada disebut kerangda akhirnya ngalieu pan awe. Bisa anta nu ngajawab nu nembalanan. Ngagorowanan bisa anta. Ya mar'ah ta'ali, wahai perempuan kemarilah. Aku ingin berkenalan denganmu, kata Nabi Adam. Cek Dewi Hawa, Adam, ente kan butuh ka saya. Ente perlu ka saya, berarti ente kudu nyampurkeun ka saya. Di mana-mana ge nu butuh kudu datang. Wah cari tanah WC nyampurkeun modal. Aya teh. WC lempangan, sarek modal. Aya can, mangka lalaki ngadatangan awel, mangka saat itulah menjadi jarat adat, berjalan kebiasaan lalaki nyamperkeun baheula. Ayeuna mah jalan inkilab, zaman tibalik, awewe nyamperkeun aya. Dulu kamu geus na motor nu nyeklak teh dulur gitu teh. Motorna ngana? Osak. Osak juga. Berat ka kiri dit. Motornya berat ke mana? Kiri. Berat ke mana? Kiri. Hareup. Oh, berkarep. Nonggeng teh hadirin. Bahaya teh. Kamu lamun keur macet di hari pun motor ke situ ente ditinggali katingali atuh. Hari peureum nya akhir hadeui. Memanggil. Akhirnya peureum tah eta aya. Berkah. Bingung nya anu ke situ nya model tadi ge macet berangkat mah tos magrib person ke RT KRW 12 lah tadi teh nya. Pada magrib teh jadi apunten rada telat. Enggak apa-apalah. Itu satu arah ini WTS ya, warga tetangga sebelah. Jadi mudah-mudahan walaupun setik guru tuh tukangnya sarek baralik, nah ini mikir, aing balik mau menang besek gitu. Ya alhamdulillah, bertahan terus. Mudah-mudahan berkah, amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Baik, ilmu yang terbaik buat pengantin apa? Awas. Nabi Adam kemudian ya nyamperin balikannya nyamperkeun ka Nabi ka Dewi kenalan. Makanya boleh laki-laki yang mau atau yang sudah berniat nikah boleh nanya perempuan, boleh lihat wajah perempuan, boleh lihat kedua telapak tangan perempuan. Telapak tangan tujuannya buat melihat dalamnya. Lamun luar na alus ibaratkan kampung. Lamun kampung na alus berarti jerona ge alus. Gak usah dibukain kayak beli duren. Ulah dicobaan heula pas meuli sapatu mahi itu nya pasti mahi. Ya. Kan berat nih. Emang TikTok. Ya, pasti cukup. Pasti cukup. Lihat wajahnya buat bayar mas kawin. Muka kayak gini nih, pasarannya pasaran mana nih? Pasar Cicadas, mall, hipermat, atau pasar malam. Apa lo? Esok macam sekarang mah. Pasar mal. Oh iya pasaran sekian. Oh berarti saya berani mas kawinnya sekian. Tangan buat lihat kampung. Kalau tangannya mulus berarti dalamnya mulus. Kalau tangannya banyak korek berarti dalamnya banyak materialan. Oh banyak perempuan yang cantik begitu dibuka teh anjir material unggul. Bapakuan. Naon tah? Bapak pakuan. Udah kayak lain anjir, anjay naon. Anjay. Aduh. Bahaya bahasa ya, namanya setengah arti. Lain tuturkeun Karena ieu ge kana uang wakaf. Memang bahaya, taroskeun ka para kiai. Perubahan selalu berubah, hukum selalu berubah. Lain berubah maksudnya tapi ditafsir orang. Dina sapina we sapina ya. Innal ardo tastaghfiru liman yusari bisarawil. Ada satu hadis mengatakan innal ardo sesungguhnya tanah memohonkan ampunan kepada mereka yang sholatnya pakai celana. Tuh, kalau kita ngambil satu hadis ini nggak disambungkan dengan hadis yang lain, kok seakan-akan sholatnya kudu pakai celana. Jadinya bahasana innal ardo tanah.
Kenapa pakai tanah? Karena memang sholat zaman Rasul tuh masjidnya belum pakai karpet. Masjidnya can pakai keramik. Maka inal ardo. Berarti ada lamun kumaha? Nama hese, berarti inal keramika. Inal karpeta. Tetap logatau nama gitu ngan bahasana berarti nama nyana tempat nu dipakai sholat gitu ya guys lah. Karpet, sajadah atau keram memohonkan ampunan bagi orang yang sholat anu sholat nama pakai celana. Akhirnya nu salah gagal paham, akhirnya sholat pakai celana. Kita nu gagal paham, padahal makruh pakai sholat pakai celana. Ada satu hadis diriwayatkan oleh Imam Haisami, guru daripada Imam Asqalani, apa? I'tazilu wala tasarwalu wa khalifu ahlal kitab. Wahai umatku, pakai sarung kalau sholat, jangan pakai celana. Kalian harus beda dengan Yahudi. Yahudi sok ibadah osok, cuman ibadahnya pakai celana. Maka Islam harus beda dengan Yahudi, maka pakai sarung. Oh, berarti hadis itu tadi kumaha? Oh, berarti sholat tuh pakai sarung, dalamnya celana tuh. Jadi dua hadis dalam kurung sontok. Bahasa keren enak sirwal. Anu kantung ada 8 paragi ngantongan bolu jadi. Wah. Pas pemajikan orang lamun kaundangan pan lain gede itu lain duit ieu eta teh jeung ngantongan cau jeung bolu mun sabeak. Kadang-kadang dagingnya dua kubur ke sangu eta gitu ke bungkus nu tisu pamajikan urang eta. Kita tanyakeun ka pamajikan. Pamajikan abi mah teu. Kurang desa. Oh, kurang ente ya. Coba tanyakeun kira. Ya, jadi alham sirwal bahasa lain sontok bola mah doong. Bola naon? Berubah jadi sontok, berubah jadi sirwal ya nama. Amun ka toko-toko di kota naikin sontok pawawahan. Baheula orang nyebutna naon? Tiung, ayeuna naon? Hijab. Bahasa semakin keren ya. Tong aneh. Memang iya perubahan lah inilah. Baheula naon? Doong ganti jadi sontok, ganti jadi sirwal. Nyata, berubah. Celana mentak sholat pakai celana makruh. Sholat pakai samping doang tuh pakai celana makruh sebab hadis ieu teu kapake. Jadi cara menggabungkannya dua hadis kapake kabeh, sholat pakai samping, celana pakai. Nu parah teu pakai samping teu pakai celana. Tapi teu naon asal pakai gamis tah. Eta ge makruh keneh. Ngan lamun panganten mah tadi teh atong make celana. Nah sebabna paham teu? Maksudnya supaya berbalik kehampangan. Benar. Itu mah positif thinking nama. Dan disunahkan kepada pengantin sebelum menenggelamkan si botak ke lautan asmara untuk sholat Lailatul Zafaf, sholat malaman pengantin. Hadirin baheula tanu di juru tah. Kawin baheula. Sholat pengantin teu? Saya yakin pengantin jarang sholat pengantin kalau nggak pakai ilmu. Ada sholat pengantin kumaha? Geus beres sholat Isya oge calana geus natak-tak gitu. Mana wa? Biasa saya mau ke Samudra Pasai. Sunah loh. Hadirin baheula. Sholat pengantin teu? Kawin di wae. Kawin deui wae. Baca assalamualaikum untuk sholat pengantin, nyium tarang, para sunnah yang kalian tinggal. Udah kawin lagi. Ada tak? Itu wani. Gak usah. Nah, kalau nggak berani jangan. Karena memang nyandung mah penyakit ilmunya cuma satu, penyakit tega. Penyakit naon? Itu orang tega. Allah, makanya hati-hati saat pengantin ya. Bisa norek kawin deh, atau can kawin budak tenan ilmuwan santri ya. Jadi bisa paleun. Niatna usolli Lailatul Zafaf. Rakaataini lillahi taala. Saya niat sholat malam pengantin 2 rakaat. Baca suratnya apa? Yang pendek aja. Kuliah yang SNI, Standar Nasional Islam Indonesia. Motor minyak apa? Standar Nasional kuliah. Kami tadi dibahas di RW 12. Kita punya
hafalan surat cuma 2, cadangan 1, ina atau ina. Pendek banget. Maka saya tadi kisahkan, ketika imam selalu baca kul ya kulhu, makmumnya sudah hafal. Begitu bangkit rakaat kedua, pasti kulhu ya. Oh, kebetulan kulhu pasti. Kadengan tuh si imam, goblok kan nyawa. Si imam untuk aing buka surat cadangan. Ina atau ina kau usah cek batana anjir beda. Imam kudu pinter. Imam kudu pinter imam. Baik, saya istirahat dulu intermezzo dulu ke bab sholat nih ya. Sekalian nanti kita bahas kembali. Ini walaupun karena memang intinya ini adalah maulid, tapi tetap dikaitkan dengan pernikahan. Nih, sholat Rasulullah dikutip dalam kitab I'anah, ditulis juga dalam kitab Asrarus Sholat wa Muhimmatuha karya Imam Al-Ghazali. Ya, hadis riwayat Imam Tirmidzi hadis sahih, idza amma ahadukumun nas falyukhaffif fa inna fihim ad-dha'ifa was-saqima wa dzal hajat. Wa in shalla ahadukum bi nafsihi falyutawwil ma syaa. Ngerti teh? Ngaji mah teu ngarti kieu. Padahal ngincer besek. Jika kalian sholat jadi imam, maka falyukhaffif, jangan terlalu panjang, ringankan. Jangan baca surat yang terlalu panjang, maka kemudian dicap dalam kitab Fathul Mu'in, sholat lamun maca surat pendek beres, leuwih utama daripada surat panjang anu teu beres. Sekarang kan banyak yang hafid Qur'annya, lamun imaman di kota kadang-kadang maca surat An-Nahl ayat 31 sampai 45. Akhirnya dia lupa. Nah ketika lupa kan makmumnya nggak pada hafal, cicing makmum nanti. Mending makmum lamun cicing, lamun ngadat lebok bisa terbok. Hari ini sisnya macam surat main teu apa. Coba lamun kuliah kudu mainnya. Fa'inna fihim ad-dha'ifa. Awas, imam awas. Di belakang kalian ada ad-dha'if, orang yang nggak kuat lama berdiri. Benar. Was-sakim, ada orang yang sakit maksakeun hayang berjamaah. Benar. Tong dilatih. Wadal hajat, kadang pinggir masjidnya di pinggir jalan. Ada yang numpang sholat doang. Bawa anaknya nangis, pan geus teu husuk. Coba maca surat Tabarakalladzi biyadihil mulku, cek makmum kumaha anjir panjang amat. Padahal ngan tilu surat, tilu ayat. Allahu Akbar nueli goblok nih. Nah itu nggak afdol, itu nggak utama. Yang lebih utama mendingan baca surat pendek tapi beres. Mending beres. Makanya ya tadi itu ya cek Imam Ghazali ya, Allah yukabbiru hatta tastawiya subuk. Imam jangan dulu ngangkatin tangan untuk takbiratul ihram terkecuali jajaran barisan sudah lurus. Wa yatabit yaminan wa shimalan, tengok kanan tengok kiri. Wa in ra'a khalalan, jika lihat ada yang senggang ada yang renggang, maka imam ngomong, "Hei, maju tae. Dari tukang teh maju. Kosong. Kosong ya, maju. Eta tawang maju mah. Ini kosong ya. Itu nurut ka imam. Baru tahu bae masjid ya. Gitu. Imam mah kudu tegas ya. Imam mah kudu tahu. Ini kosong nih. Isian. Budak sebenarnya laki-laki mau bocah cilik mau orang tua boleh di depan. Gak ada ketetapan untuk bocah di belakang, nggak ada. Tapi memang bagusnya anak kecil di belakang. Khawatir kan nanti imam lupa. Nanti ada kedua kriteria dalam madzhab Imam Syafi'i. Boleh ketika imam lupa dibiarkan saja, nggak ada pengganti. Tapi tetap semua masih menang ganjaran berjamaah. Imam tehitut. Maka kata Imam Nawawi, Syekh Nawawi, kalau kentut dan imam-imam yang lain sebelumnya, maka keluarlah imam dengan memegang hidung. Biar si makmum tidak diganggu kehusuannya. Disangka apa? Mimisan.
Lamun teu kitu disangkana urang bahaya. Itu kan berhubung ana makmum geus ngadengieun, ke di mana aya imam kitu teh toel kurang gitu. Kalau gitu ya. Kayaknya nyahoan pan modal aya namanya. Eta dibejakeun da ilmu, saya dibejakeun jadi nyahoan. Kira anu salat pura-pura kieu toel we ku urang. Lagi nyaho saya teh. Aduh, nya. Kamu lamun keur sujud, buta kita bujurna. Ditahan ya teh. Kayak gini keluarkeunnya itu sarokaat teh. Aing tuh geus melekbek ieu. Allahu Akbar. Kade tak kadenya. Tepengkeun barisan. Luruskan barisan sahu subuh bagum. Entak di kota mah hadirin marakekeun kos itu teh. Kalau belum beres barisan enggak bakal mulai. Balik deh. Saya sering lihat dan saya sering ke mesin-mesin luar. Kemarin ya. Isir. Kalau sholat ya. Awas sore. Ya ampun. Kita kan melotot ini. Ini imam teh ngabalikan memang harus begitu, Rasul pun begitu sama. Ya. Tunjukkan isir. Makanya jangan dulu bikin barisan yang kedua. Kalau barisan yang ke satu yang pertama belum beres, itu akan mengurangi pahala ganjaran. Ya, bereskan. Tapi luruskan barisan, awas. Saya tulis juga dalam buku salat. Ya, menurut praktek yang bijak, bukan harus menempelkan kaki, bukan harus kaki diinjak. Punya pemahaman tetap harus nginjok. Jadi kaki orang belum keinjak, hayu dikejar terus. Katanya biar setan gak lewat. Aduh, setan terlewat, tapi melewat kolong. Ya, kata Imam Nawawi dalam kitab Al-Majmu', matrodatun li syaiton, ada hadis dengan dalil ini adalah untuk menolak setan dirapatkan. Itu hadisnya maudhu, hadis palsu. Tidak sahih, palsu malah. Hadis hoak. Pembawa kabar hoak yang pertama kali istrinya Abu Lahab. Pembawa kabar hoak dalam bahasa Arab namanya hammalatal hatab. Tukang mawa kayu bakar, ngomporan batur. Abu Lahab itu juga beungar Quraisy, macam mau suluh lain eta mah majaz perumpamaan. Orang kos pamajikan urang balanja kasih abang 5 menit, ngawangkongna setengah jam. Mana sana batur, euy, urang ge panci can luna, sahayu naon diobrol. Euy, salaki uingin salaki keur molot teh ngorok, kayu bejakeun. Atau ngomongkeun batur teu parugu ulah. Nya tenang. Tuayah nu ele-ele nu meunang-meunang gitu anu salaman deui kopi bareng. Jadi kaya gantinya. Jadi ngarit. Masa lalu yang lalu biarlah berlalu, masa depan adalah harap. Maka Indonesia pun bersatu, maka bujangan mau kawin-kawin. Karena Indonesia tidak berdua, tetap Indonesia bersatu. Kita kalian tetap jomblo terus. Indonesia bersatu berdua. Satu, Tapi lupa kudu menyatu, lamun nyatu kuat teu? Kuat. Oh, nyawa nyatu? Nyawa. Menyatu mah kuat. Teh kedeung di menyatu mah apa? Menyatu mah. Siapnya, orang kudu bersatu ya, no. Dibang beda pilihan ketepatannya imam. Biasa aja kali ya. Biasa aja kelas. Yang namanya dalam kompetisi harus ada yang menang, ada yang kalah. Itu lewat depan aja, Dede. Itu tetap kurang mah, ya walaupun berbeda tetap satu juk. Rasul bagaimana? Man tadi teh muludan lihat cerminkan akhlak Rasulullah. Ya, ketika ada dua musuh yang sedang berseberangan berseteru, Rasul hadir. Aslahul muslihin. Karena ini konteks temanya dua, maulid sama nikahan. Tak diacak. Nikahan mupat deui kana tak patoni oge keur ngonangna kitu aing mah hayang kabawa kabeh, siap. Geus kabawa kabawa kabeh. Nanti dibahas lagi diacak lagi tuh. Rasul dalam kitab Jawahirul Bihar ketika usia Rasul masih 35 can jadi nabi berarti 4 qabilah 4 golongan berbeda pendapat. 45. Oh, iya salah itu ya. Nah, emang urang lain. Emang qabilah. Kadinya urusan teh.
Ini mah keur nyaritakeun Rasulullah. Kosan undutan dah. Awak sama. Enggak apa-apa. Masih panas suasana yang kemarin. Baik. Ada 4 qabilah, 4 apa? Yang sedang berseteru berseberangan. Saat itu Hajar Aswad lepas dari tempatnya. Hajar Aswad lepas dari tempatnya. Kata qabilah ini, saya yang berhak narok lagi Hajar Aswad ke tempatnya. Kata qabilah ini, aing nu berhak. Cakap lagi, aing pa aing eta aing. Sia. Ulah ngomong sia-sia. Sia mah goreng aing mah kasar. Bahaya teh. Bahaya. Kata Rasul, ya udah sini, datang ke Rasul ya Muhammad panggilannya. Karena belum jadi Rasul. Karena Rasul itu diangkat jadi Nabi, jadi Rasul usia berapa tahun? 40 tahun. Kecuali Nabi Nuh. Nabi Nuh itu usianya 950 tahun. Karena Nabi Nuh diangkat jadi Nabinya umur 300 tahun. Karena di zaman Nabi Nuh usia 200 tahun teh baru akil balik. 200 tahun teh karang balik. Di Parung Tanjung mah 200 tahun teh 100 kali haul. Benar. Itu mah karang balik. Itu emang wajarnya zaman Nabi Nuh itu dalam kitab Badai Zuhur ya tingginya paling pendek 15 meter. Benar. Paling kurus 10 meter. Sirahna sagede kubah masjid. Untuna sagede bata. Biasana sagede kalapa. Namun ayeuna biasa sagede kalapa, besek hiji beunyeun. Kan kardusna double bener. Disesuaikan dengan orangnya. Coba kopiana sagede kubah masjid. Saya pikirnya nomor bara kopiah. Jadi nomor kopiah 12. Luar negeri. Kamu sagede kubah masjid? Sontongnya cuma ukuran double XL sih. Untuna segede bata bayang. Kamu ayeuna aya sehunto apa pondasi. Sakubikeun. Makanya orang tua dulu pernah ngomong, saya pernah dengar taruh sengka kesepuan. Dak saya bisa ayam nyaho mah yang ternyata aya dina sitin. Sarah sitin dulu memang beras itu sebesar kelapa. Pernah ngadenge can? Ibu teh ngadenge lah. Cuma dengekeun ngaji teh. Biasa gede kalapa pernah ngadenge can? Iraha. Tadi. Pinter. Cerdas atuh. Pernah ngadenge can? Iraha. Tadi. Ngaletikan karena keberkahan semakin berkurang. Buktinya kalian mungkin ngalamin yang seusia dengan saya ketika kita masuk angin jadi betung Batman, betung mencret. Ibu kita nggak lari ke warung, nggak ke apotek, tapi larinya ke belakang, nyari tanaman hidup namanya apotek hidup. Ngebecek-becek nyangkut daun babadotan, digecek, tempelkan kena betung cager. Keberkahan masih ada, cukup dengan daun babadotan. Tapi akhir zaman tongge babadotan, badot nyaan muacak. Keberkahan sudah mulai berkurang, betul? Ketika tata krama sudah hilang, makanya Rasul buistu li utamima makarimal akhlak. Saya pernah ngalamin, pernah lihat, ketika ada orang mau lewat di depan orang tuanya nggak berani. Lamun orang tua lagi duduk begini di depan nggak ada anak berani lewat dulu mah, di belakang lewatnya. Itu pun gadona tati catrok gitu. Gituan baheula. Ayeuna bapak-bapak nang biasa keur diuk lewat teh hareupeunana. Suku bapana kata jong, sorry be. Damang we, situ sehat. Saya lewat. Rokok ngejoin jeung bapana mah. Beh, jo patah jo. Jo patah join kasrohin atuh. Main gaple duaan jeung bapana. Kadoakeun bapana modal. Balak gendap. Modal. Zamana beda teh. Beda. Ngomongkeun modal ka aing. Ayeuna bapana ngares nyebutkeun modal ka aing. Atuh beh biasana main gaple mah kitu. Nu main gaple ki punten. Gagah tuh. Terus preman kumaha sih preman kok kudu gagah. Aing ngaku preman di udah anjing mewah. Gagah. Nggak boleh ah. Ya, sekali haram tetap. Haram.
Rasul begitu makarimul akhlaknya luar biasa. Kata Rasul, coba lu tadi mana? Nu kekeh tadi norek nempelkeun Hajar Aswad saha? Saha tadi? Ji, obatan tadi. Ada Rasul mengeluarkan sorban rida yang segi 4. Kemudian digelarin, diamparkeun. Ya. Kata Rasulullah, Rasul kemudian yang ngambil Hajar Aswad. Nah, Hajar Aswad ditaruh di tengah-tengah sorban Rasulullah. Ayo, yang keempat dari kabilah mana? Kabilah sana, pegang ujung ini. Ini pegang ujung ini. Ini pegang ujung yang belakang, sebelah kiri. Akhirnya keempat kabilah, yuk gotong barang semua. Bawa ke Ka'bah, kemudian tetap Rasul yang menyimpan Hajar Aswad di tempatnya asal. Tapi yang jelas 4 kabilah tersebut pernah merasa membawa Hajar Aswad. Jadi araman KB. Serajan meunang hiji kan 2 aman. Teu paribut henteu. Weh, kopdar gitu. Apaan kopdar? Kopi sampai modar. Maka Rasul itu luar selalu cooling down, selalu memberikan kenyamanan, memberikan rasa tentram damai. Ini iskeun wae Rasul mah. Cool. Cooling down. Ini iskeun wae teu manaskeun teu ngomporan tanah ngomporan Rasul mah. Ya. Mudah-mudahan sing balageun sing calageun. Amin. Dina dulur urang dulur deui, dina babaturan urang babaturan. Amin. Tadina ngopi urang ngopi. Dina aya kasalahan mendatangan we, omongan we gitu. Mane licik ta kamari teh. Bawa 2. Bisa. Ya, jadi hal itu memang suatu hal yang wajar, minta mudah-mudahan. Karena Rasul pun dilahirkan bukan tanpa ayah dan ibu. Rasul pun tetap mempunyai ayah dan ibu. Ayah dan ibunya menikah dulu. Kawin heula. Gak kayak jahiliyah. Kalau jahiliyah itu nikahnya macam-macam. Ada nikah istibdo. Ada nikah bagoya. Nikah bagoya itu lakinya 10, perempuannya 1. Naon ngaranna? Salome apa wae. Bulan parung geus. Naon ngaranna? Satu lobang. Nah, nanti ketika sudah melahirkan, maka yang 10 orang tadi di zaman jahiliyah begitu kawin teh. Dipanggil semua, diteleponan, dijapri hiji-hiji. Siapa yang pernah menaruh saham di saya? Kayak anaknya di ais ku eta awewe. Diakurkeun, beungeutna mirip saya. Oh, mirip saya. Aya kudu kawin. Ih, saya mah ngan sasendok mau enggak mau. Tetap itu bukan naudzubillah dulu nikah bagoy. Ada nikah makti. Nikah makti itu anak tertua bisa kawin sama ibunya. Zina. Macam-macam. Ada perempuan sudah nikah punya suami, nanti ketika sesudah head maka dibebaskan sama suami, silakan kamu mau bergaul ya sama si Anu, nanti kalau nggak hamil balik lagi ya ke sini, diinjem salimutna ku tetangga. Kuyuhan. Datanglah Rasulullah, maka diadakan pernikahan. Harus ada saksi, harus ada wali, kemudian harus ada ijab kaum. Dihilangkan semua Rasulullah. Amjatakiya ala sifahin qad. Rasul tidak pernah ngalamin zina karena kedua orang tuanya nikahnya nikah Islam. Bapaknya Abdullah, ibunya Aminah. Waktu pernikahan Rasulullah bawa serahanana Abdullah onta 100, embe 100, sapi 100. Di Parung Tanjung aya mah. Anu ngabesan mawang tadi di besanan aya teh. Sapi 100 aya teh. Di urang paling aya ge sapi hiji. Gandeng mah geura-geura. Rata-rata di urang ngabesan nah, besan-besan teh embe jeung petasan. Kita disebutna ngabes. Kita lamun aya nu ngabesan teu mau embe sok dielek embe. Eta teh isyarat berarti ngabesana teu mawa embe. Itu sudah jadi adat orang Indonesia. Beta nah berdasarkan bejeng beas. Oh biasa. Dan yang petasan ya bejeng beas. Mau sapi hiji gandeng di urang. Ya, pasti si anu hebat euy. Ngabesana mau sapi intip teh ku urang, anakna. Ya sohor sapina we doang pada anak. Allah Rasul luar biasanya langsung.
Rasulullah ibunya cantik, ayahandanya tampan, mas kawinnya gede. Anaknya ge kasep, herang, antip diunsuri mas kawinnya gede. Karena mas kawin itu untuk bayar anak. Kalau baheula mah sok paduwe kadang mas kawin teh sadaekna 50.000. 2.000. Bukan anak 10, berarti anaknya gocengan hiji. Terus ini kadang-kadang anak gocengan. Hampir. Cobanya, udah mah dibalik. Sebenarnya mas kawin harus gede. Ya udah mah dibalik. Iya adat nilai sunnah Rasul. Hari sunnah Rasul mah justru mas kawin itu gede. Ayo orang mah adat Indonesia dilemparkan karena serahan. Serahan gede 25 juta, 50 juta, 50 juta. Mas kawin mah angger we. 10.000. 10.000. Berarti anaknya baraha? Kopean atau ya gitu. 500 perak. Tuh, ya. Tapi nggak apa-apa. Ya. Tapi tradisi memang berubah tuh. Orang oke pakai tradisi eta sunnah Rasul mah teu kitu. Oh nggak bisa. Mas kawinnya gede. Urang mah tadi teh mas kawinnya dipakai serah lain teh ngabesan sana. Itu mah ya adat kebiasaan diur aya nu dibawa almarina jeung kasurna aya teu. Aya. Geus pindahan dibawa deui olok batre. Akhirnya mulai dihilangkan tradisi tersebutnya, seetik. Akhirnya mau wortel jengkol, kemudian jengkol, kemudian nasi uduk. Teh kadinya benar bisaan pinter tah. Pokoknya dibawa terus ka dituna tujuanana adalah ngayakeun ngalaksanakeun sunnah dan tradisi nu berjalan di Indonesia. Tak kade nya anak kurang ilmuwan make ilmu agama. Karena rumah tangga yang akan dibawa ke negeri akhirat, rumah tangga yang selalu disinari oleh ilmu agama. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Tikis dikipasan ge ngahayap keneh wae. Amun anjing tiugi dacan reureuh kitu. Alhamdulillah. Nya doakeun mudah-mudahan sing sehat. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Dingah ieu mah nyumpuran kana pangulumna sahibul hajat. Mudah-mudahan sakedik sing agung manfaatna. Ilmu panjang keneh. Teruskan mah ya. Kemarin aja jam 10. Kemarin Bae minggu ya. Berapa? 11. Udah lapar jam 11 lewat 2 jam. Tengah 11. Minggu. Lama error. Tengah 11 mah karek ngitung hiji TPS-nya. Pantilu berarti setengah hiji. Itulah kira-kira ya. Jadi kesimpulan anak, mudah-mudahan ieu panganten nu bakal ditikahkeun enjing sing berkah salamet, sing lungsur langsar. Ini nanti terkait naon harus kewajiban salaki kanu jadi pamajikan, naon kewajiban pamajikan ka salaki, kudu kumaha urang rumah tangga panjang keneh. Nya, mudah-mudahan sakedik urang tiasa patepang deui, dilajengkeun deui, mudah-mudahan sing aya manfaatna. Amin. Langkungna nyuwun ngapunten. Billahi taufiq wal hidayah wal isabah wal riayah wal afu minkum usikum wa nafsi bittaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.